amigos, ¿cómo les va? Hoy vamos a trabajar en este video con las letras del abecedario. Vamos a trabajar con los sonidos que representa cada letra. No por su nombre, no vamos a decir la M, la R, la B, sino cómo suenan. Vamos a empezar con la primera. Esta es la letra A. Abeja. Vamos a pasar a la siguiente. Esta es la letra V. V. Barco. Muy bien. Continuemos. Vamos ahora con la letra K. K. En algunas ocasiones, cuando la tenemos con la letra E y con la letra I, su sonido es S. Consta de dos sonidos. Vamos a la letra D. D. Dado. Muy bien. Continuemos con la letra que sigue. Esta es la letra E. Es una vocal. La letra E. Elefante. Muy bien, pasemos a la siguiente. Esta es la letra F. F. Foca. Foca. Muy bien. Continuemos con la que sigue. Esta es la letra G. G. Levantamos un poquito la lengua hacia el paladar para decir gusano. Muy bien, pasemos a la que sigue. Esta es la letra H. Esta letra tiene una característica de que si se encuentra entre medio de otras palabras no tiene sonido, a no ser que venga con la letra C acompañada y su sonido es chuch, chuch, ¿sí? Pero solita, sin que esté acompañado con la letra C, no tiene ningún sonido. Se le dice la H muda. Muy bien, pasemos a la que sigue. Es una vocal, la letra I. I. I de isla. Muy bien. Esta es la letra G. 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 De jirafa. Muy bien, pasemos a la que sigue. Esta es la letra K. K. De koala. Muy bien, pasemos a la que sigue. Esta es la letra L. L. ¿Vieron cómo levanto mi lengua hacia el paladar? Y la dejo un ratito para que haga el sonido. La letra L del león. Muy bien. Esta es la letra M. M. Es la letra M de mono. Muy bien. Pasemos a la que sigue. Esta es la letra N. N. Es la letra N de nido. Nido. Muy bien. Pasemos a la letra que sigue. Su sonido es N. N. ¿Sí? Con esta digo ñandú. Otra puede ser niño. Ño. Esa ñi es la ñ. Muy bien, ese es su sonido. Vamos a la letra O. Es una vocal. Muy bien. La letra O de oso. Muy bien. Continuamos con la que sigue. Esta es la letra P. P. P de perro. Muy bien. La letra P. Vamos a ver cuál sigue. Esta es la letra K. K. Se utiliza para escribir que o ki. ¿Sí? Palabras con que o con ki como queso en este caso. Muy bien, la letra R. R. En algunos casos suena fuerte y en otras más suavecita, ¿sí? Por ejemplo, la palabra rosa suena fuerte, pero si voy a decir pero, dice pero. Muy bien. Continuamos. Esta es la letra
de sol. Muy bien, la letra de sol. Continuemos con la que sigue. Esta es la letra T. La letra T de tomate. Muy bien. Vamos a ver cuál sigue. Esta es la letra U. Es una vocal, ¿sí? Es la letra U de uva. Muy bien. Vamos a ver cuál sigue. Esta es la letra V. V. V de vaca, ¿sí? Pongo el labio superior sobre el labio inferior. Vaca, ¿sí? Para decir esta palabra. Esta palabra es complicada, es la letra W, ¿sí? W. Por ejemplo, digo Winnie, ¿sí? Winnie. Es la letra W, W, así. Muy bien. Esta letra es la letra K, ¿sí? K. Xilófono, xilófono. Muy bien. Vamos a la letra Sh. Esta es la letra Sh. Pero cuando esta letra se encuentra sola y no está con otras acompañando una palabra, se le dice I. I. La palabra que pasó era yo. Vamos a ver con esta. Ss. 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 Zapato. Zorro. ¿Sí? Se escriben con ss. Muy bien, y acá terminamos. Espero que estén practicando y les mando un besito muy, muy grande.